Viimiseks üks kuluvaks ajaks oli määratud 45 minutit. Selle aja sisse oli vaja kõigil võistlejatel nokkida. Mõne hetke pärast vaid teha starti ja kõik võistlejad alustasid oma teedmist, mis tuli läbi teha 45 minutiga. Päevajuht Raimo Aasaga avaldas kahtlust, kas ikka emad nii kiired on kui vaja. Normaalne meeste raava, kui ta on täiesti kaine ja läheb töölt koju, siis tema liikumiskiirus on 6 km tunnis. Nüüd ma tahan näha, kas tõesti emad on võimelised 4,5 km koos vankriga läbima 45 minutiga. Kättes ruumi maantee ma lendan, uumanus kantri viis. Lõnda päevast päeva ennast teostan, need näitab saatusega priis. Üks võluvägises on kõik jal kaugustes. Samal ajal, kui emad alevi peal rallitasid, korraldati lauluvälja, kui perekondadel erinevad mängijad. Parimad perekond said päeva lõpus ka auhindu. No, proovime nüüd! Jää paikale, kurju! Väga hea! Kes on esimene? No nii, rahulikult, ärge närveerige! Mõne aja möödudes saabusid esimesed võistlejad. Esikoormik Anneli Raukas, Triin Vilberg ning Külli Saubõl, kes juba rajale minnes ette rebisid, jõudsid esimesena finishisse, kui võidunapsas noor poemüüja Anneli Raukas. Ka päeval tunnistas oma viga ning tõdes, et emad on kiiremad, kui ta oleks loodanud. Kärju ja häbi pärast punastan. Ma rääksin, et 4,5 kilomeetrit ei ole võimalik 45 minutiga läbida. Siit tuleb välja, et 29 on võimalik. Nii et tormiline aplaus! Tara Liistu! Seejärel astusid aga publiku ette Anto Tantsuruuri. Sesitsaid juba repertuaarist, nii ma räägid Anto. Hakkasid aga finishisse jõudma juba ka järgmised võistlejad. Männide vahelt tuli nähtavale 6 ema. Nende hulgas ka Karina Paiste ja Maed Rung. Inge tantsutrupp Andera oma järgmise tantsuga. Ja sealt tuleb meil üks võistleja elama talle kaasa! Hau, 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 hau! Siia! Tule siia! Kõik siin juba! Paljud emad, kes rajale läksid, on vahepeal vanaemaks saanud! Tempo! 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 Väga ilus tuleb! Minu meeles olen sõi.
spordiala. Pekingi olümpiamängudel veel seda kavas ei ole. Sellepärast, et Hiinas, nagu öeldakse, on rohkem lapsi kui 10 perekonnas. Ja sellepärast see peaks olema juba, me teame, tandem jalgratas, ma ei kujuta ette, tandem lapsevankrit, kus 10 last korraga sees on. Aga Eesti rahvas on raske jõustikuriik ja maadlus rahvas. Ja mul on meeldiv võimalus kutsuda siia esinema ja võistlema Nanai maadlused. Kaks väikest sõprus külalis meile sõbralikust riigist. Abdallalalalla, abdallalalalla. Ja aplausiga võtame jasku. Punases mantlis võistleja on Tsukt. Ja sinises mantlis võistleja on Kek. Ja nüüd me võime hakata, nagu öeldakse, kaasa elama. Kes on punase poolt, kes on sinise poolt. Tähelepanu, valmis olla, läks! Nii, rahvas jõuab kaasa, rahvas jõuab kaasa! No nii, siin on väga võrdsed mehed ja ma nagu ütlen, et spordis ei ole tähtis võit, spordis on tähtis osavõtt. Aplaus meie tublidele maadlejatele! Ja spordis on alati võitja, kui kahe mehe sees on üks mees. Siis, nagu öeldakse, võib ise valida, kumb on võitja. Mul on hea meel tutvustada teile minu nooremat poega, Karli, kes on Eesti pronksmedali mees Kreeka-Rooma maadluses. Ja nüüd tähelepanu emad. Mina ei tahtnud, et pojale liiga tehakse. Aga ema viis poisi boksima. Boksis on noormees Eesti meister ja Põhjamaade meister. Ja loomulikult Nanai maadluses on ta alati võitja, sest ta maadleb üksinda ise endaga ja see ei ole mitte vaimu. Esimene kord! Kärurolli võitja Anneli Raukas lahkus võistluselt peaauhinna laste jalgrattaga.